Ua tuuina atu le Faamasinoga o Fanua ma Suafa le 4 masina i le aiga o Tuala Telealiilii e tapena ese ai mai fanua o loo nonofo ai gauta o Tuanai. O lea faaiuga na tolaulauina e le Afioga i le Sui Peresetene o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa ia Afamasaga Michael Soona Lole i le aso Faraile ina ua maea le iloiloina o le talosaga apili a le aiga Sa Saena o Tuanai. I lea faaiuga, na toe laga ai e Afamasaga le faaiuga o le Faamasinoga i le masina o Aperila 2018 i le va o alii ma faipule o Afega ma Tuala. E leai se itu a le aiga Sa Saena i le iloiloga o le mataupu i le tausaga e 2018 peitai, o i latou lea na toe apiliina le faaiuga o le 2018, ma o le faaiuga e faatulai Tuala ma lona aiga. Na saunoa Afamasaga, o loo tamau le pule faamalumalu o alii ma faipule o Afega i fanua o loo pisa ai. Na ia toe faatepa foi itu uma o lea mataupu i faaiuga o le 1963, ma isi faaiuga, lea lava o loo tamau ai le pule faamalumalu o alii ma faipule o Afega. Ua le taliaina le talosaga apili ma e 4 masina, ua tuu atu i le aiga o Tuala e tapena ese ai.